Tus yeej yuag yuag yeej nrog rawv xwb os. Koj twb tias kuv yog tij no ne, koj tsis kam thiab. Hmo no ces ua ib qho ces yog tus txiv plig thiab yuav tos txiv plig, yuav tos mas yeej tsis tim rog teb yuag kiag ib yuav koj xwb. Kuv ntsia mas neb lam hlub niaj no xwb, mas neb tsis tshua hlub, neb siab tsis hlub tej yuag xwb. Tu siab hu tsis txog ces tuaj saib kuv kaum muaj ib os. Ces txom txom nyem nawb. Tau kiag tab, poj niam pheej yog tas li. Poj niam tsis tau pab peb, peb tu siab dhau thiab yuag thiab. Koj pom yawm txiv teb yawm txiv laus ib yam nkaus lawm. Nej ho tuaj mloog kuv koom. Txhob pab pab, peb tej hluas los mas nej pab pab, peb los laus. Koj tsis khiav deb deb, txhob los pab pab tus txiv, peb tej hluas. Nej puas los pab pab, lawv tu siab lawv laus saib them. Lawv cov poj niam tsis tau pab lawv, lawv cia li tu siab. Txiv nyuam qhuav niag kev los rau neb, neb tam sim twb ntev kom es koj tsis hais koj niag tuaj li tu siab laus no. Txom nyem zoo li no xwb na, kuv muab rau nej saib. Es sawv daws ho tuaj nrog kuv koom kuv rooj mov los yog kuv rooj plig rau kaj ntug na, cov niam cov txiv cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Tsis muaj moo thiab, ces kuv los nag thiab ces ntshe sov kuv cov txheeb cov ze, kuv cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv sawv daws puas tuaj. Es tab tom hlawv taub hau nyuj, tsom teeb rau nkawd, tsom teeb rau taub hau nyuj ntawm ko. Tsis muaj nyuj loj ces nyuj me xwb na. Sawv daws nrog kaim ua kev zoo siab xwb na, cov niam cov txiv cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Koj ev qhov txhuv thiab los? Ib pliag tsis mam los muab rau Qhov no ces yog ib phiab taum, ces yog pob txha tej xwb. Txom nyem caum tsis tsuj tej os. Kuv niam pog, Luag txaus nkaus nej plaub niam koj xwb mas. Tshuav pes tsawg lub ces faib tom txhua nej tog tom koj nej no nej txais. Muab ib lub rau yawm txiv Nyiaj thiab mas, cas nej qaij dub luaj thiab lauj. Nyiaj Siab, rau tus yawm txiv. Tus tom koj mas yog yawm yij lawm. Ntawm koj tuaj sab pem os. Neb twb tsis ntseeg nkawd, nkawd cia li pab tias cov no nkawd cia li tsev tus ntseeg tod xwb na. Neb tim os, tus neeg neb. Nkawd yeej txawj txawj txaus los nkawd tus Nws tas pom faiv koj hais mas hais txij tuaj ntawm nkawd tod no, peb tod no mas koj txhob hais kwv. Lwm no mas kub dhau li na. Txog tus los. Neb yuav kom ua tau mas hmoov cia tom koj, neb yeej nrog nraim sab pem sab nrad. Ua li tiag, na. Lwm no mas, cia kuv mam mus saib os. Lwm no mus cawv lawm cawv tsis tij li lawm. Neb tsaug ntag. Tej txhawv tom pem hauv mas tej txhawv loj teb txoog nram hauv paus mas xoo tsis tau. Tsis ncaj rau yus. Hau los sab nrad na. Dab tswv os. Xeeb yog tswv os. Hau los yog no, Nkawd tsis pab thiab ces ob tug txiv pab cov ces pab xwb. Nkawd tsis pab tiag tiag. Kuv mam saib os. Ob leeg xwb ha. Neb ob leeg mas ib leeg, ib leeg ob lub. Ib leeg tsis ob lub. Ob leeg ib leeg lub, ob leeg ib lub los cas ob leeg pais ib lub tsis yog mog. Ib leeg ob lub mas tsis. Koj los koj nqa tas cawv los rau es los txog yus tseem sawv ntsia lus rau xwb. Es koj tias koj nrog no los nqa cawv los rau. Neb ho nyob, neb haus ne. Dab laug, koj tau siab dab laug. Kuv yeej tsis npaj li, tsis tau li. Nej tsis lam cia rau kuv los. Qhov no ne yog cai no mas kuv haus, yog ib tsis no mas yog los qhov no mas txhua txhua nej, txhua txhua lawv li. Txhua txhua lawv peb tus. Nej muab khob tseb txum pib puas txhua? Rau nyiaj rau nyiaj rau nyiaj los kuv yuav peb haus ib pas. Koj qhov mus tau mus tshab os. Rau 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 txum pib rau rau koj caum los. Ua tsis yam ne. Tsis tau tham ua li os. Ua ob mus haus xwb. Ua tham xwb. No ces peb nyuj xwb, kaj ntug mam coj ua na, cov phooj ywg. Kaj ntug kuv mam ho rov qab tsom rau nej saib os, sawv daws nyob zoo na.